ꯁꯕꯔ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯜꯂꯥꯍꯗ ꯊꯥꯖꯕꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯟꯅꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯜꯂꯥꯍ ꯇꯥꯂꯥꯅ ꯀꯨꯔꯥꯟ ꯃꯖꯤꯗꯇ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯏꯟꯅ ꯑꯜꯂꯥꯍ ꯃꯥ ꯑꯁ-ꯁꯥꯕꯤꯔꯤꯟ, ꯁꯕꯔ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯜꯂꯥꯍꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯛꯄ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯜꯂꯥꯍꯗ ꯈꯛꯇꯪ ꯊꯥꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯑꯜꯂꯥꯍ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯥꯐꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯁꯕꯨꯅꯜꯂꯥꯍꯨ ꯋꯥ ꯅꯤ'ꯃꯜ ꯋꯀꯤꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯀꯨꯔꯥꯟ ꯃꯖꯤꯗꯇ꯫ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯁꯕꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯟꯊꯨꯡꯗꯨ ꯌꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯜꯂꯥꯍꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯀꯤꯞ ꯇꯧꯗꯕꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯏꯟꯁꯥꯑꯜꯂꯥꯍ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯁꯥꯕꯤꯔ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯖꯨꯂꯦꯈꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯔ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯖꯪꯒꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝꯃꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯌꯣꯜꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯅꯉꯥꯏꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯥ ꯑꯆꯨꯝꯕꯇ ꯉꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯖꯪꯒꯜꯗ ꯆꯠꯂꯦ, ꯁꯤꯡ ꯇꯥꯜꯂꯨꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯄ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯏꯔꯒ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯂꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯥꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯎꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯃꯊꯪ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯌꯧꯏ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯛꯉꯥꯎꯅꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯁꯥꯗꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯗꯅ ꯊꯛꯇꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕ ꯁꯥꯕꯤꯔ ꯑꯁꯤꯅ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯅꯤꯀꯥ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯔꯣ ꯊꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯥꯗꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯆꯛꯆꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯅꯪꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯊꯕꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯕꯤꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯀꯤ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯐꯪꯗꯗꯅ ꯊꯕꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕꯅꯤ, ꯊꯕꯛ ꯐꯪꯉꯒꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯗꯤꯔꯍꯝ 1,000 ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ꯫ ꯗꯤꯔꯍꯝ 1,000 ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯕꯤꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯦ, ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯈꯪꯅꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯝꯇꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨ, ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯇꯧꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯀꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯀꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯀꯥ ꯁꯣꯟꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅꯤ, ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯤꯀꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯁꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯔꯛꯑꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯣ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯀꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯁꯥꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯎꯍꯜꯂꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯁꯥꯔꯒ ꯅꯤꯀꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒ ꯅꯤꯀꯥ ꯁꯣꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯣ, ꯂꯣꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤ, ꯉꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯀꯥ ꯁꯣꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯣ, ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯅ ꯙꯣꯀꯥ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯥ ꯆꯃꯝꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯤꯍꯟꯕ ꯙꯝꯀꯤ ꯇꯧꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯚꯥꯏ ꯅꯪ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯣ, ꯀꯩꯝꯇ ꯒꯨꯅꯥꯁꯨ ꯄꯨꯔꯣꯏ,
बस ngaptang upai tabai nang tawro du dirham mayam paisa mayam nang gi damakta sagon mayam sa mayam pirak ka dawri aduna dum nang punchi du life tu change tawro ga nungai na hingkiba yarabani haina hai matamatra sabira duna khalle hoi phare ai ju yam lairabani mana pirak ka dam dirham lising am sin dai yum kai saraga ima adu ga lairabe nungai na palaga laiba yare ko haina hana khalla nupa aduna haiba du sabira duna hoi na hai hoi na hairaga haina kibedugi matungina nikason phongi mafam adu da change adu ning thogi maharani gi mana adu निकासोले निकासोन मतमदा निकासोन लोरे अदु नुपी अछि मा के कोनुमदा द पुरा लाय नुपा अदुगी कोनुमदा पुरा लाको मतमदा निथौगे नुपी मसा नुपी असिनदि साबेरसि उ मतम यामना हराव मागी पिक्चब नोजबा अमसु मुसम तो फजबा मरम मोकपसि उ मतमदा मा के दुक मति हराव खेरमेबा असेंबदि मा नतेबा तो पमनेबा निकासोन द मिसि अदुबो मखोयनि निसाबेरसिना मखोयि रोमदा चंगेले चंगल लाव मतम रूम अदुगी फजबा अमसुम डेकोरेशन मयाम सिंग अदु उबो मतम द साबिर चांग को फाव किरम का हराव को मागी थमोय द फावरम अदु मागी थमोय द चिंगबम दि फाव ngasi aina tawruba thabu asi aran bani aina mahangon da haidok tabi ai de ngasi inu lasi he nongan de ngai gi manum da ai mak thado o chen khadawne do bichara kari su khang da ma adi ai si magi nupani ko hain khallaga ma ka nika soli bit ni ko hain khalle matam da sabir adu gi thamoy sengba do माकना माके नुपा दुना माक मन पीगने हाइबा पोलम खुदिंग मक्सिंग दे लोइना पीरे पीरे बगे मतुंग माका दुंग लोगन गोइना दुना माके नुपी दुना फमुंग मदु माक चंगलप ngaire दुगा मकोइनि वरि सानरे दुगा नुपी जि पोथाखरे तुंग रबगे मतुंग साबिरसिना नोंगाला अमदाई के मतम असिदा मांगना खल्ले आइना ngasi लौरुबा अमथुं पिरे पैसा सिंग ngasi लौरुगा आइना युम ता हनबा इंगमोय aduna nupi chi ge manaktani haina mana paisa mayam am thamamme aduga ma fajarge matam nongandringai gi marak sida ma mafam adu thadoga man chen kere nongala ko matam di goina sina nupi sina hawla ko matam nupa adu leiramdre do asai na sak matau thiba nupa ma na lalong to nupa adu changle aduga goina adu da haira kanalo nang thiri badu ai gi nupa ngarang ai gi nikason ma du asi ga hingak tangai ma ai ki na go chang te karai chakra no haina yengi bani thiri bani nang hai du kanano khangde ai ni ne nangi nupa du sini hai si to ningthoge macha nupi du na hai nang na te ai ngarang ni ka son du nang na te na hai to makoi ni ji et na matam da nupi si gi mapa du gi ningthau du gi mana ta pa o si yawe thau du na re aseng barker nu icha nupi nang na hai bi ai aseng ngo makini ai ngarang ni ka so li bu nupa du machine te ato bu nupa mane maha na te maha oiraga bo ai na kai do gi maha ni hai ru du bu machine thi du bu no hai na hai ang kong phau gi ningthau du na saur ga nang na to ka to ba aseng ba hai hai matam da aseng bu da hai do re du ningthau du na nupa du fajan le du ji na thamdan kre adu nupi du na som da khalle ga ina ai ha asi ma ki nupi wai re ni ka so lo bagi matung da ma na ai gon da kana ba ko ko lo da bi ma na gon da sok sok lam da bi da ma na leira ga chat ki ba hai ba si angak pa ma ningthau gi bacha nupi du na khalle ba adu ma na ma am punna mak ta ningthau gi hukum da jari tawre e ai gi manai sin koi punna mak khango ai gi na ta ngarang ni ka so nupa du sabir ko buni ma adu thai kunga ngai thado ga mahalla ji thado konung ji thado ga mak chen khrabani ma ke leifam jing adu na koi punna mak singna ma ko thiro adu ma ko pur ga ai gi nak to pura ko matam da soidna in dirham lakh ama pi gani mi du da thabuk ama su sarkar gi hap kani haina mana mayam punna mak ta lauthoi madu lauthoi bage matung mayam punna mak sina sabir ji tina bani haina mi oi kara chatle kum sabir adu na chatba matam da di ma su lambi ji ka ngau na krabani ka ngau na kra ka ngau na ki matam adu da ma lambi du da bujuk ka manupa ma thengne bujuk chini na sabira du haire ina ichanu ba ai lambi ka ngau na re gi na ka chana thak na bujuk kai go ma ambo leitre na hai atam du sabira du na ma ke mayip to gi lo thoi kai go pot na lo thoga ahla du pi re se ba charo sigi po chini sing tha o chini charo hai na ma na polom pi madu ahla du na harau mandan ma ge thamoi chen badu umad na ma adwa pi re ichanu ba Allah taala nang ge thabu khuding ma aning ba ba mu kun loin thungan boi chuno Allah na loin jariya ba sinbi chenu hai na ma adwa to pi bi ram aduga makhoi ni chi kai na re do kai na rabagi chatlabagi matung sabira sin mayung ge mai kai jala aduga mama aduge manak te yo matam mama asi u matam mama adu konjal le macha adu duga harau chanu banang nan de krai chatlu ai di pakhat ro bani na mang grabra karai am nai grabna hala ro itra haina khalla ai waru re haina hai mama ai chani ji konjal na rakap pe du mama ga makhoi ni dina wari saw matam macha adu na ima ai sumi sumi tawdana ningthau gi konungam da chatlu re adu ai sumi na mi na dam ki taro pudi yar ga ni ka so lu re haina matam mama adu na Allah na nang bukan bira bani dugi thoka dagi madugi fatta dagi nang bukan maduli thoga lai batu Allah na madu asol dulen maaf to bisan hai mo koi ni se wari sale somdar ni thau machanu pi du na hai ki ba dugi matung na sabir ji thi basum lai bani nong ne milam sabir sin ma ke sa sing aduga jungle da
hoiraga madubu machinjak chaningaidamaktani aina hoidokpa chatpa matamda mioi army ama ani lanmi ani ahum sagon tongaga lakpasi mahang ure adu mayamsingida hange sumain tawraga nupa ama ikoi iningthaugi machanupiga ngarang sini ka sonbani ngarang ni ka sonba matamda mahaga sumain taw chatkre aduna mahak asi mami Sabir kaubani haina hangba to hangyo mipa aduna acha du itaragadi mahak manakta asengbuji mahak ni haiju kamai khanggadrobono haina hangba matamda Maharani ga mahakani ga sonba matamda mahak ki masada khudok ama nupi dur mahak adu hukkibani adu khudok adu yawba taragadi soidra mahak adu Sabir ni haiju khangani haina tamda moina hangiba mi adu Sabir duneba Sabir duna phares makoina duk yam thamoi chengna hangbala abasidi ai asengbu do haido oge haina khallaga Sabir asina haidoe nakoina hangiba amsung hairiba mi du kana sunate ai ne na hai tamda makoi che harau kirame asengma makinang la du ti karai koi kini gi ningthaugi machanupi na nangonda ka son matam hukkiba sanagi kudok tu karai no haina hang matam ma nga lawthoi aduga sanai kudok tu utle utpa matam da haraure moi thajare aduga alhamdulillah nahak phangbaji koi yamna pare ningthauna nahak ko thiri to haina koi do hukum pira aga lapani na achumba Sabir asengbu du oide haina hayo matam da ma nga hai mama gi nak changele Sabir du ima sumen tawduna hangbala etibala ai ningthaugi machanupi adu nai koi lo uchu thiro uchu tibam sung lo la phanga iba mi dura sukyam le enam paisa pi gani hai matam mama aduna alhamdulillah fare ija asengbu haido ibadu farabani achumba ta haige tamne oidabo ngang oidabani haina mama aduna haire duga makoi ani mak asi ningthaugi manakta chatlasi haina laiba lanmi ani ahum aduna haire Sabir nang amsu nang dinama na koi ni mak lawa tayar tawro loiro lawa aduga ningthaugi konung de chatlasi hairga makoi ani ningthaugi konung de chatle to ningthaugi konung du yawo matam dadi asai mahak onda thaujil lakiba nupa ningthaugi machanupa adu ningthau adun phajillaga jena thamgrabane to makoi che lae haiba makol ase amjung pau de taw matamda mahak adun jendagi thugai re du chenthori aduga mahak namduna ki Sabir gi achum basi phongdok tani ngai damak tani haina lalo myam ho ne ya ta ki mahak ki matungda mioi kaya morom juma thadu aduga Sabir asi loijenga bani tokka da bani haina hairaga mahak lambi de lakpada ningthaugi konung asi yaw tingai gi marakta phajille hajin matam aduna nahak ki yaw sana loba ma dawla kuni loin pira una tabata aga nakoi hatokani haina makoi myam sin haire Sabir na haire deko ikoi ningthaugi manakta laiba ningthaugi konungda ningthauna kaubana ikoi laibani adana aibo na koi na hatlaga kem kana banate hatpa amsung phuna ba haibachi kaigumba ambo kana phangoi aduna aibo lambi thadok piyo aigi chatfam thadok piyo haina Sabir aduna hai moina haire karina nang mafam adi chatpa yaro hairaga Sabir asina ho fare hairaga ma Allah da thajare aduga ma na mafam adu maktada Allah da dua tawre hasbunallahu wa ni'mal wakeel Allah na hakaktana thajabada na hakaktana kafi ni haibada ma dua taw matam Allah kum mai kayam dagi akan ba nonglei nongsit lai adu nonglei nongsit aduna adunu ba huran bata ku kara fattaba sing adu makoi sing adu humtuaga mafam aduda Sabir amsung laiba lanmi khara sing adu mafam aduda tikta kaidana makal laiba matamda lanmi sing adu nai nahak cha chumba mini amasung afa mini habi khangame nahak ki maramna nahak ki jariya dagi Allah ne ko mafam aduda ku gi makut tagi kanbi bani haina hai Sabir amasung ma ki mama asini thoi konung yarok matamda ning thoi konung si u matamda ikoi bani thoi konung yauraga karam mongga welcome to udro karam mongga ikoi taram no kadro bono haibasi mama amadi macha asina pakhatli bani akhir kara sum tawraga mama ga amsung macha ga sing thoi konung de yaure yaurok matam adu ni thoi konung adu nadi amsung macha nu pi adu nadi makoi lakadro bani han magai si pankhatlaga taram ngai jari bani to mafam adu yaurok matam adu ni thogi marak ta changaga ni thoi wari sanare adu fattaba mi maha ko maithi ba pi da bani maha ko awaba na hangada bani haiba mi oi kayam rom su leyeba madu mayam singaduna Sabir aduda machin thijalle mahak ti tawsannabani mahak ki oijabagi damakta mahak na ningthaugi machanupi je paisa khara gi damakta mahak na nika tawbani khopani haine ningthau asida mayam sina thawjalle ningthau asina tumni mahak na nika tawma chen gi ba du su tamka ni tan adu matam aduna mahak na ai gi halal to sume tawraga ayum dagi tholokpani lambi ka ngau naraga mafam asi yoropada ningthaugi machanupa aduna ayak manda manika si taw haina nampu da hana ki hallaga ingonda nika tawon kimi ai kari soila leite aina mahak na pirakko paisa khudingmak sing ai loin mahak manda pitho amaga ai gi yumda ai chen grabani ai gi imana ai kabaida ai oida bangang na chumata ngango haina ai ngonda hairakpani aduna ai ka samcharaga hairban se lagi ai gi thamoida fattaba karigumba amfogo khallaga tawkiba leite ai gi thamoida da hajukso dum afabatani khalli chen ma na haire ning thawaduna nang haiba chumne hairgati hairo nang kana nahak na hairbado aramba nati haibasi hain matam adu da mahak masak khangba amusung matam adu nika somna uhoba miyoisin sai mana tawat laku matam da theng ki nupa adu mahak na Sabir gi picture non jaba mong mataw du u matam da mahak na mayam mang da thole adu ga haire ining tawa seng makini mahak ti kari sumra lai jaba nate ining taw gi machanupi ni ka sun gadrobuni haina bu nupa adu na mahak on damka tawraga ki hallaga mahak on da halla da bani haina hairaga mahak poni ka so lu mahak ki mota ngat no ma khakena hairaga mahak on na pura taw ki mahak ki maran kari sun nate hai
ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕꯅꯤ ꯇꯔꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯦꯕ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯐꯔꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯜꯂꯒ ꯅꯤꯀꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯕꯤꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯌꯥꯜꯂꯥ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯦꯁꯂꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯅꯍꯥꯛꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯕꯥꯗ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯍꯥꯛꯉꯣꯟꯗ ꯅꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯉꯣꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯜꯂꯥ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯜꯂꯥ ꯑꯜꯍꯝꯗꯨꯂꯤꯜꯂꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯝ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯜꯂꯥꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯦꯕ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯛꯇꯪꯒꯤ ꯅꯤꯀꯥ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯅ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯜꯂꯒ ꯅꯤꯀꯥ ꯁꯣꯟꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯁꯨ ꯑꯜꯂꯥꯍꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕꯤꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯅꯤꯀꯥ ꯁꯣꯜꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯀꯥ ꯁꯣꯜꯍꯜꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯦꯂꯥꯟ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯦ, ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤꯑꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯁꯥꯕꯤꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤ, ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯝ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗ ꯆꯠꯂꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯜꯂꯥꯍ ꯔബ്ꯕꯨꯜ ꯏꯖꯠꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯃꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯦꯁꯂꯥ ꯇꯧꯕꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯑꯕ꯫ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯅꯕ ꯆꯠꯂꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯏꯗꯕꯕꯨ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕ, ꯑꯆꯨꯝꯕꯇꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕ, ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯌా ꯂꯥꯛꯑꯒꯁꯨ ꯑꯃꯐꯥꯎꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯜꯂꯥꯍꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯍꯟꯒꯅꯤ, ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯑꯜꯂꯥꯍ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯟꯅ ꯑꯜꯂꯥꯍ ꯃꯥ ꯑꯁ-ꯁꯥꯕꯤꯔꯤꯟ, ꯁꯕꯔ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯥꯡ ꯀꯜꯂꯕ, ꯑꯜꯂꯥꯍꯗ ꯈꯛꯇ ꯊꯥꯖꯔꯕ ꯑꯜꯂꯥꯍꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯣꯏꯕ, ꯑꯜꯂꯥꯍꯒ ꯂꯣꯏꯅꯒꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯟꯁꯥꯜꯂꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯁꯂꯥꯃꯤꯛ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔ ꯐꯣꯂꯣꯋꯔꯁꯤꯡ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯁꯤꯍꯠ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯔꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯗꯤꯁꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯋꯥꯔꯤꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗ ꯍꯨꯖꯨꯛꯁꯤꯡ ꯑꯀꯥꯕꯤꯔꯁꯤꯡꯅ ꯏꯔꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯑꯒꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕ, ꯑꯜꯂꯥꯍ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯖꯒꯦ, ꯔꯥꯖꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯇꯧꯁꯤ ꯏꯟꯁꯥꯜꯂꯥ꯫ ꯑꯜꯂꯥꯍꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯣꯏ, ꯑꯜꯂꯥꯍꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ, ꯃꯄꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯜꯂꯥꯍ ꯇꯥꯂꯥꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯔꯥ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯁꯅꯨ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯆꯪꯕꯤꯔꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ, ꯕꯦꯜ ꯑꯥꯏꯀꯟꯁꯨ ꯅꯝꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯦꯛꯁ ꯃꯊꯪ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯕꯌꯥꯟ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯃꯛꯇ ꯏꯟꯁꯥꯜꯂꯥ꯫